Nyob zoo ib tsoom phooj ywg saib hmov tshua, zoo siab tau txais sawv daws rau ntu Yeeb Yaj Duab Nyeem Xo xwb. Peb los sib ntsib rau hnub no cia siab tias cov saib txhua tus sawv daws yuav ntsib txoj kev noj qab haus huv thiab cia siab tias cov leej ntau tus sawv daws kuj yuav qee lub sij hawm los mus soj qab saib peb lawv cov nyeem xov xwm. Cov saib hmov tshua, peb los sib ntsib rau hnub no muaj ntsis lub xov xwm tseem ceeb nyob phooj ywg rau hauv xeev hauv thaj tsam yuav tshaj tawm tuaj mus rau kwv tij neej tsa Hmoob thiab tsoom phooj ywg sawv daws tau saib tau ntsia. Ua ntej no peb sib ceg los saib xov xwm. Xeev Luam Phab Npas tau muaj kam ceeb toom kam teeb tsa feem phiaj xwm thiab kam nqis peev xeev Luam Phab Npas. Thiab thim ceeb toom kam teeb tsa mus nrog rau kam cob txais yog lwm thaj feem phiaj xwm thiab kam nqis peev xeev Luam Phab Npas ntawm tus qub thiab tus tshiab tau teeb tsa sawv rau hnub tim 12 lub 12 hli ntuj xyoo 2022 nyob rau ntawm chav sab laj feem phiaj xwm thiab kam nqis peev xeev Luam Phab Npas. Koom hauv pib ti no tuam thawj ntawd yog kham khaj cas ntxwg xu kam muaj kam peev xwm dab phaj le kha khab nab npuab hais phaj xeev tuam thawj pov tswj xeev Luam Phab Npas muaj tsoom qhua thauj caw tuaj ntawm txhua txhia pab pawg nrog rau khab nab phaj xab mus xi phaj tub coj xwm ntawm feem phiaj xwm kam nqis peev tau tuaj mus koom nyias txhua nrho. Hauv pib ti no tus sawv cev ntawm khab nab teeb tsa xeev Luam Phab Npas kuj tau sawv los nyeem nqe lus pom zoo hais txog kom tso cai rau tub coj xwm so noj nyiaj los raws li txoj cai. Nyob rau kam tso cai zaum no tau pom zoo tso cai yawg Npum Xuj Thav Tab Voos lwm thawj feem phiaj xwm thiab kam nqis peev xeev Luam Phab Npas tus qub so noj nyiaj laus, thiab tau nyeem nqe lus pom zoo hais txog kam teeb tsa yog lwm thawj feem phiaj xwm thiab kam nqis peev xeev Luam Phab Npas tus tshiab. Nyob rau kam teeb tsa zaum no tau pom zoo teeb tsa yawg Xij Tha Los Xij Phos Xais los ua lwm thawj feem phiaj xwm thiab kam nqis peev xeev Luam Phab Npas tus tshiab. Txuas ntawd yog tuam thawj pov tswj xeev Luam Phab Npas kuj tau muaj lus pom hais tias nyob rau kam tshais chaw nyob zaum no kuj yog tau teeb tsa pub tib npas mus raws li txoj cai tseem ceeb mas yog phiaj xwm kam tsim tub coj xwm tuav tswj tsav coj ntawm txhua txhia pab pawg, ua kom kam tsav coj kam teeb tsa pub tib npas luag txhua fab muaj kev nthuav txav tau txais txiaj ntsig zoo tau raws li phiaj xwm lus kab tsheb. Xws li tom qab tau txais kam cob txais lub luag hauj lwm tshiab lawm yuav tau ua tswv ntxhias rau hauv kam tsim kho tus kheej kom muaj kev paub kev tuaj yees, ua tswv ntxhias rau hauv kam teeb tsa pub tib npas kom muaj kev tawv qhawv rau fab kam moos, fab kam tsav coj kam leg tiv lub luag hauj lwm txheej hlob muab cob rau kom xaus tiav mus rau qhov zoo. Txij los mus txog cas peb sib cog los saib xov xwm Mees Nas tau xaus tiav kam nthuav qhia kev cai lij choj ncua sij hawm lus 45 hnub xuv thib ob xyoo 2022. Thiab thim xaus tiav kam nthuav qhia kev cai lij choj ncua sij hawm lus 45 hnub xuv thib ob xyoo 2022 ntawm Mees Nas tau xaus tiav rau hnub tim 8 lub 12 hli ntuj xyoo 2022 nyob rau ntawm chav sab laj Mees. Koom hauv pib ti no tuam thawj ntawm yog Npum Thim Mab Nis Voos lwm le kham phaj Mees tuam thawj oos kas koj kas phaj laj Mees Nas. Muaj yog Npum Pos Phaj Lis Npais kas mab kas phaj Mees tuam thawj hoob kas nyub tib tham Mees. Muaj qhab nab pab cam phaj Mees kas mab kas phaj Mees nrog rau cov tuam thawj lwm thawj txhua txhia lub tsev koom xwm tub coj xwm kws qhia thiab cov kawm tau tuaj mus koom yam txhua nrho. Hauv pib ti no yog Kham Laj Thom Mas Lis lwm thawj hoob kas nyub tib tham Mees Nas kuj tau sawv los sau zog hais txog kam qhia kam kawm kev cai lij choj ncua sij hawm lus 45 hnub xuv thib ob xyoo 2022. Yog tau hais paub tias nyob rau kam kawm zaum no yog tau teeb tsa pub tib npas mus raws li txoj cai ntawm kam kawm kam qhia kev cai lij choj ncua sij hawm lus 45 hnub, yog tau teeb tsa pub tib npas mus raws li nqe lus pom zoo ntawm lawv thaj mus tis kab xuas nyub tib tham hauv teb chaws tau tso tawm. Kam nthuav qhia tau muaj kam nthuav qhia suav txij hnub tim 21 lub cuaj hli ntuj xyoo 2022 los lawm, los txog rau hnub tim 8 lub 12 hli ntuj xyoo 2022 thiaj tau xaus tiav. Nyob rau kam kawm zaum no muaj cov tuaj mus kawm tag nrho 40 leej poj niam xya leej, muaj cov vib xas kawm tag nrho 34 vib xas. Nyob rau kam kawm zaum no sawv daws tau kawm paub txog kam tuav tswj laj mus raws li kev cai lij choj, tsom rau ua kom muaj kev yooj yim rau fab kam teeb tsa pub tib npas. Sawv daws tau kawm paub txog kam tsim kho zej zog mus nrog rau sawv daws tau kawm paub txog kam tsim kho koom zaum phav thab nas. Sawv daws tau kawm paub txog kam hais daws plaub ntug nyob rau hauv zej zog thiab tau kawm paub txog ntau tsab kev cai lij choj. Nyob rau kam kawm zaum no kuj yog ua kom sawv daws muaj txoj kev to taub nkag siab paub txog kev cai lij choj coj los siv rau hauv kam teeb tsa pub tib npas luag txhua fab tseem ceeb mas yog kam txhawb nqa txoj hauj lwm ntuas qhia fab niam kiv kas moos mus nrog rau teeb tsa pub tib npas nyob npais ntawm phaj phiaj xwm kam tsim kho xab daj kiv lab npiaj ntawm phaj kev cai lij choj ntawm laj. Nyob rau kam kawm zaum no pom tau hais tias muaj cov kawm tau zoo heev 26 leej poj niam tsib leeg, cov kawm tau zoo plaub leeg poj niam ob leeg. Txuas ntawd kuj tau muab npawg yeeb yim coj los cob rau cov tub coj xwm uas tau kawm tiav kev cai lij choj ncua sij hawm lus 45 hnub. Tus cob yog yawg Npum Thim Mab Nis Voos, lwm le kham phaj Mees tuam thawj khab nab koj kas phaj laj Mees Nas. Tso tau kom phib tim no muaj ntsuj tseem ceeb ntawd yog lwm li qham phab Mees Mas Las kuj tau muaj lus pom qhov ntxhias txog tej txiaj ntsig zoo ntawm tub coj xwm kws qhia thiab cov tub coj xwm uas tau tuaj mus kawm zaum no tom qab sawv daws tau kawm tias tag los yuav tau coj tej kev paub kev tuaj yeem los coj los siv rau hauv kam teeb tsa pab tib nphav los xuas fab nyob rau txhua txhia lub tsev koom xwm kom tau txais txiaj ntsig zoo. Txij los tau cas peb sib cog los saib xov xwm Moos Phoo Xais tau nqaum paj nqaum nruas hais txog hnub cheb ntxuav kev siv lub zog ncha rau poj niam. Hnub tim 8 lub 12 hlis ntuj xyoo 2022 no nyob rau ntawm chaw sab laj Moos Phoo Xais tau tsa muaj kam nthuav qhia lub keeb kwm hais txog hnub cheb ntxuav los yog tseg ncua txoj kev siv lub zog ncha rau poj niam hnub tim 25 lub 11 hlis ntuj. Koom rau hauv phib tim no tuam thawj ntawm yog Thoom Cas Las Tab Naj Paj Nti tuam thawj pov tswj Moos Phoo Xais, muaj khab nab pab cov phab mees, koom kam phab mees, muaj cog tuam thawj lawv thawj txhua txhia lub tsev koom xwm, muaj tub coj xwm nrog rau xab mas xis poj niam tau tuaj mus koom yam txhua nrho. Hauv phib tim no kuj tau sawv los piav txog lub keeb kwm hais txog hnub tseg ncua cheb ntxuav txoj kev siv lub zog ncha rau poj niam thiab me nyuam. Li peb sawv daws tau paub lawm tias yog ntuj thaum ub poj niam nyob rau hauv ntiaj teb no pom tau hais tias kuj tsis tau txais kev muaj vaj huam sib luag txoj kev ua neej nyob, poj niam kuj yog tau ntsib kev tsim txom los ntawm txiv neej yam tsis yog tshawj, tau ua rau poj niam tsis tau txais kev muaj vaj huam sib luag txoj kev ua neej nyob. Yog li ntawd oo kas xab hab pab xav xab thiaj li tau pom zoo hais txog kev cheb ntxuav los yog tseg ncua txoj kev siv lub zog ncha rau poj niam thiab me nyuam. Muab hais kiag nyob rau hauv peb lub teb chaws coj kev muaj vaj huam sib luag zeem laus phab lav thaj vas kuj pom txog kev tseem ceeb ntawm kam pov poob los yog tseg ncua txoj kev siv lub zog ncha rau poj niam thiab me nyuam, tau ua rau poj niam thiab me nyuam tsis tau txais kev muaj vaj huam sib luag txoj kev ua neej nyob. Tsis tag no pom tau hais tias peb lub teb chaws kuj tau muaj phiaj xwm hais txog kam sib cog tiv thaiv, txhawm rau tsis pub kom xeeb muaj kev nyiag neeg muag mus nrog rau kam sib cog tiv thaiv tsom rau ua poj niam tsis txhob raug kev quab yuam ua li cab li pua los ntawm txiv neej. Nyob rau kam tiv thaiv li tau no peb lub teb chaws coj kev muaj vaj huam sib luag tsoom laus kuj tau muaj kam sib cog niam tes nrog rau xam koos los yog txawv teb chaws thiab cov teb chaws phooj ywg ntawm kam sib cog tiv thaiv tej xwm txheej tau xeeb muaj tsis zoo li tau los no, mus nrog rau kam txhua pov hwm tej txuj ci kab li kev cai dab qhuas zoo nkauj ntawm zej tsoom nyob rau hauv peb lub teb chaws cia rau qhov zoo. Nyob rau kam tiv thaiv li tau no pom tau hais tias tau muaj peb txoj hauv kev ntawm kam tiv thaiv xws li tiv thaiv txhawm rau tsis pub kom txiv neej siv lub zog nchav rau poj niam, tiv thaiv tsom rau ua kom poj niam lub cev tsis txhob raug quab yuam los ntawm txiv neej. Txoj hauv kev thiab yog tiv thaiv ua kom poj niam lub siab tsis txhob raug kev tsim txom los ntawm txiv neej, thiab txoj hauv kev thib peb tiv thaiv tsom rau ua kom poj niam lub cev tsis txhob raug kev quab yuam ua li cab li pua. Txij no mus tas peb sib cog los saib xov xwm koom haum poob kas thib tab tau muaj kam nthuav qhia hnub vas xas muaj hnub nyoog puv yeej 47 xyoo mus nrog rau hnub yug yawg tuam thawj kav xoom phum vij has muaj hnub nyoog puv yeej 102 xyoo rau xyoo no. Hnub tim 12 lub 12 hlis ntuj xyoo 2022 no koom haum poob kas thib tab Peeb Zeej Xloos Phab Npas tau tsa muaj phib thim nthuav qhia lub keeb kwm hais txog hnub vas xas hnub tim 2 lub 12 hlis ntuj muaj hnub nyoog puv yeej 47 xyoo rau xyoo no, thiab hnub yug yawg kav xoom phum vij has muaj hnub nyoog puv yeej yog 102 xyoo rau lub xyoo no. Koom rau hauv kam nthuav qhia zaum no ua tuam thawj ntawm yawg Phas Thos Npus Thas Xij Lib Pas Nyas les qhas nuj phas tuam thawj hoob kas moos koom haum poob kas thib tab, muaj qhab nab phas qhab nab xas kas nrog rau tub coj xwm Peeb Zeej tau tuaj mus koom yam txhua nrho. Hauv phib thim no yawg Phas Thos Npus Thas Xij Lib Pas Nyas les qhas nuj phas tuam thawj kas moos koom haum poob kas thib tab Peeb Zeej Xloos Phab Npas kuj tau sawv los piav txog hnub vas xas hnub tim 2 lub 12 hlis ntuj muaj hnub nyoog puv yeej 47 xyoo rau xyoo no. Yog tau hais paub hais tias hnub no kuj yog ib hnub muaj ntsuj tseem ceeb puas txaj hauv peb lub teb chaws coj kev muaj vaj huam sib hlub tseem laus, kuj yog hnub ntawm kam tau txais kev muaj yeej ntawm kam tiv thaiv ntaus tua yeeb ncuab, txeeb kev muaj yeej los rau lub teb chaws thiab txeeb kev muaj yeej los rau niam txiv ib tsoom. Li peb sawv daws tau paub tias peb lub teb chaws yav ntuj thaum ub tau raug yeeb ncuab tus mus caij tsuj quab yuam, yeeb vim yog muaj pham ua tus tsav coj niam txiv ib tsoom ntawm kam tiv thaiv ntaus tua yeeb ncuab, thaum kawg thiaj ua rau tau txais kev muaj yeej tso tau peb lub teb chaws ceeb toom peb lub teb chaws nrog ua teb chaws coj kev muaj vaj huam sib hlub tseem laus ua ntu zus los txog rau hnub tam sim no. Ua ke no yawg tuam thawj kav xoom phum vij has kuj yog ib tug nom tswv hlub tshua ntawm zej tsoom thiab hlub tshua ntawm teb chaws, yawg tau yug rau hnub tim 13 lub 12 hlis ntuj xyoo 1920 nyob rau nws lub zos Nas Xees, moos Khas Thaj Npus Lis, xeev Xab Mas Nas Khej. Yawg yug nyob rau hauv yim neeg huab tais, yawg kuj yog ib tug muaj pluaj siab hlub tshua zej tsoom hlub tshua lub teb chaws, yawg kuj tau tsav coj niam txiv zej tsoom ntawm kam tiv thaiv ntaus tua yeeb ncuab txeeb kev muaj yeej los rau zej tsoom, txeeb kev muaj yeej los rau lub teb chaws. Lub teb chaws thaum ntsib txoj kev txom nyem los ntawm neeg txawv teb chaws tuaj mus quab yuam coj niam txiv zej tsoom nyob rau hauv lub teb chaws. Yog li ntawd yawg tau siv thim txhob dim ntawm Npab Lis coj los mus tsav coj tiv thaiv ntaus tua yeeb ncuab thaum kawg thiaj ua rau peb lub teb chaws tau txais kev muaj yeej thiab tso tau peb lub teb chaws tiaj tus ua ntu zus los txog rau hnub tam sim no. Yog li yawg yog ib tug muaj pluaj siab hlub tshua zej tsoom tau siv lub laj lim tswv yim siv roj ntsha los mus tsav coj tiv thaiv ntaus tua yeeb ncuab, sawv daws yuav tau khaws yawg tus qauv cia rau qhov zoo thiab coj yawg tej txiaj ntsig kev paub kev tuaj yees no coj los siv rau hauv kam teeb tsa pab tib npas, tsim kho lub teb chaws kom muaj kev thiab nyiab xeeb thiab tsim kho teb chaws kom muaj lab npiaj kev zoo nkauj muaj kev vam meej zoo koj. Txij no mus tas cas peb sib cog los saib xov xwm tau muaj kam sib cog niam tes nrog rau lub koom kam hais txog kam pab cov neeg phib kas uas yog niam txiv pej xeem muaj feem xyuam nyob rau npees com phem. Phib thi sib cog niam tes nrog rau lub koom kam tsim kho cov neeg phib kas uas yog niam txiv pej xeem muaj feem xyuam nyob rau npees com phem tau teeb tsa sawv rau hnub tim 12 lub 12 hlis ntuj xyoo 2022 nyob rau ntawm lub tsev so Avani nab qhov loos Phab Npas koom rau hauv phib thi no tuam thawj ntawm yawg Xub Lij Xeem Pus Mas Lis tuam thawj feem dag zog thiab sab kas tsim neej xeev Loos Phab Npas, muaj yawg Xeeb A Lus Luaj Las lwm thawj koom nab nyoj npais, tus muaj txiaj ntsig zoo neeg phib kas mus nrog rau tus muaj hnub nyoog siab. Muaj yawg Nuam Tas Laj Txhab Voos Xais tus sawv cev ntawm khoom kas pab cov neeg phib kas uas yog niam txiv pej xeem muaj feem xyuam nrog rau tsoom qhua raug caw tus sawv cev ntawm txhua txhia pab pawg tau tuaj mus koom yam txog nrho. Ntswj lub ntawm khoom kas pab cov neeg phib kas uas yog niam txiv pej xeem muaj feem xyuam ntu thib ob nyob rau Mees Com Phem li tag los no kuj yog ib feem xyuam rau hauv kam tsim kho lub neej ntawm cov neeg phib kas ua kom cov neeg phib kas lub neej tau txais kam tsim kho los yog tau txais kev pab ua kom cov neeg phib kas muaj kev paub kev tuaj yeem, nkag siab to taub txog xib thib los yog kam muaj feem xyuam rau hauv kam pab cov neeg phib kas, fwb pum cov neeg phib kas nyob rau ntawm Mees Com Phem. Lub khoom kas no tau pab dej ntshiab kam ua kev nyiam hauv lub dag zog mus nrog rau pab tsim peev nyiaj txiag rau cov neeg phib kas ua kom cov neeg phib kas lub neej tau txais kam tsim kho maj mam tawm tau ntawm txoj kev txom nyem txoj kev khwv. Nyob rau khoom kas no pom tau hais tias tau pab rau ntawm 20 lub zos paub mais ntawm Mees Com Phem hauv 495 leej neeg, ntawm cov neeg txom nyem yog 679 leej neeg. Hauv pib thi no yawg Xiaj A Lus Luaj Las lwm thawj koom nab nyob npais tau tus muaj txiaj ntsig zoo neeg phib kas thiab tus muaj hnub nyoog siab mus nrog rau yawg Nuam Tas Laj Txhab Voos Xais sawv cev ntawm khoom kas phav thab nas tsim kho neeg phib kas, niam txiv pej xeem muaj feem xyuam kuj tau sawv los sib cog niam tes hais txog khoom kas pab cov neeg phib kas niam txiv pej xeem muaj feem xyuam ntu thib ob. Nyob rau kam pab zaum no tau siv peev nyiaj txiag tag nrho yog 769,581.7 dollar xab has las. Yog kev pab los ntawm oo kas koos npaus nyob rau hauv peb lub teb chaws Laus los yog CBM. Nyob rau kam teeb tsa pab tib npas, teeb tsa pab tib npas tshuav txij nyob los mus txog rau hnub tim 30 lub rau hli ntuj xyoo 2025 thiaj tau xaus tiav khoom kas. Txij no mus tau caw peb sib cog los saib xov xwm yog lwm thawj pov tswj Thaj Loos Phab Npas tau muaj lus pom ntuas qhia khab nab saib xyuas kib lam thiab cov tub kib lam nyob rau Thaj Loos Phab Npas. Tog tav zus dua hnub tim 12 lub 12 hlis ntuj xyoo 2022 no yawg Npus Lwj Mab Nis Voos lwm thawj pov tswj Thaj Loos Phab Npas nrog rau khab nab saib xyuas koom les qha, khab nab kws qhia thiab cov nas kib lam nyob rau peb Thaj Loos Phab Npas uas tau mus koom rau hauv lub sam xeeb mas kam kib lam heem xa zaum thib 11 xeev Xeev Khuam ua tswv cuab. Cov nas kib lam nyob rau peb Thaj Loos Phab Npas yog tau so nyob rau ntawm lub tsev kawm mus thab nyom xum Npus Phoo Thoo, moos Pej Xeev Khuam. Hauv pib thi no yawg Vas Thoos Phees Xab Vas lwm thawj feem ntau ntawm thib kas kib lam Thaj Loos Phab Npas sawv cev ntawm khab nab koom les qha saib xyuas cov nas kib lam nyob rau peb Thaj Loos Phab Npas uas mus koom rau hauv kam sib tw kib lam zaum thib 11 xeev Xeev Khuam kuj tau sawv los suav sau zog hais txog kam sib tw kib lam ntawm peb Thaj Loos Phab Npas uas tau mus koom rau hauv lub sam xeeb mas kam kib lam heem xa nyob rau xeev Xeev Khuam li tag los no. Peb Thaj Loos Phab Npas tuaj yeem tau txais cuaj lub liam kub, 13 lub liam nyiaj thiab 25 lub liam tooj, muab xam saum cov liam tag nrho yog 47 lub liam. Tau xaus tiav kam sib tw ntau yam kib lam. Txuas ntawd yog Voos Phem Ub Doom Lis tuam thawj feem ntau ntawm thib kas kib lam Thaj Loos Phab Npas kuj tau sawv los muaj lus pom fab fib xav kas los yog fab teev li hais txog kam sib tw kib lam. Kam sib tw kib lam zaum no yog tau teeb tsa pab tib npas tau raws phiaj xwm lus kab tseg ntawm Thaj Loos Phab Npas. Txuas ntawd yawg Npus Lwj Mab Nis Voos lwm thawj pov tswj Thaj Loos Phab Npas kuj tau muaj lus pom qhuas ntxhias txog tej txiaj ntsig zoo ntawm khab nab saib xyuas tub coj xwm kws qhia thiab cov tub ntxhais kib lam mus koom rau hauv lub sam xeeb kam sib tw kib lam nyob rau xeev Xeev Khuam. Lub sij hawm no yog mus noj mab nis voos lwm thawj pov tswj xav los phub mas tau muaj lus pom hais tias อยู่ใน 20 รายการ และยังหลายรายการที่จะสืบต่อการแข่งขัน ข้าพเจ้าอยากเน้นຕື່มเนาะ นอกจากบรรดาสหพันธ์ได้เว้าได้ว่ากันเนาะ ทางผู้ฝึกได้เอาใจใส่ ชี้นำนำพาบรรดานักกีฬาอยู่ในความรับผิดชอบของแต่ละสหพันธ์ที่กำลังแข่ง และก็พวมจะเริ่มต้นแข่ง บางสหพันธ์ก็กำลังแข่ง เข้ารอบแล้วจะชิงแล้ว บางสหพันธ์ก็ยังบ่ทันได้แข่งเทื่อ บางรายการ ฉะนั้นขอให้ทางคณะรับผิดชอบผู้ฝึกได้เอาใจใส่นำพาอย่างดีต่อกับไอ้น้องนักกีฬา ในการเข้าแข่งขัน ให้กำลังใจเขาเจ้า ผู้ที่มานี่ ผู้ที่บ่มานี่ก็ให้เว้ากันต่อ ສຳຄັນແມ່ນຜູ້ຝຶກເດ້ ຜູ້ຮັບຜິດຊອບ ແລ້ວກໍບັນດາປະທານ ຮອງປະທານ ຄະນະຮັບຜິດຊອບແຕ່ລະສະຫະພັນ ຕ້ອງໄດ້ເອົາໃຈໃສ່ ເພາະມັນຈຳນວນຫຼາຍ ໄອ້ຫຼວງພະບາງ ອັນສະເພາະແລ້ວແມ່ນພວກເຮົາເນັ້ນ ເຮັດແນວໃດກໍແມ່ນຫຼວງພະບາງຂອງເຮົາ ຕ້ອງໄດ້ສືບຕໍ່ ໃຫ້ມັນບັນລຸຄາດໝາຍທີ່ພວກເຮົາໄດ້ວາງ. ທີສອງມານີ້ກໍແມ່ນຢາກເນັ້ນເວົ້າເລື່ອງການປະຕິບັດລະບຽບ. ລະບຽບນີ້ມັນມີສອງລະບຽບ, ລະບຽບສະເພາະແຕ່ເຮົານີ້ຕ່າງຫາກ. ລະບຽບສະເພາະແຕ່ເຮົານີ້ແມ່ນເວົ້າເລື່ອງການໄປການມາ ການຢູ່ການກິນ ກໍຕ້ອງໃຫ້ເອົາໃຈໃສ່ປະຕິບັດຕາມຄະນະຮັບຜິດຊອບທີ່ທ່ານແປ້ງແຕ່ງໃຫ້ມາຮັບຜິດຊອບນຳສາຍນີ້ ເປັນຕົ້ນແມ່ນກອງເລຂາ ຝ່າຍຮັບຜິດຊອບເຕັກນິກຂອງແຂວງຂອງເຮົາ ໃຫ້ມານຳພາຢູ່ນີ້ ຕ້ອງຟັງຄວາມເພິ່ນ ການເຂົ້າການອອກ ເຮັດແນວໃດມັນຢູ່ໃນຂອບເຂດລະບຽບ ການໄປການມາ ການຢູ່ການກິນ ກໍແນ່ນອນວ່າມີບາງດ້ານກໍຊິບໍ່ຖືກກັບຈິດໃຈ. Txij los mus thov caw peb sib cog los saib xov xwm kwv tij mab thiab peb Hmoob tau foom lus zoo tuaj mus txog rau cov tuam thawj tsav coj nab qhov Luam Phab Npas. Lub ib txwv xyoo tshiab ntawm peb kwv tij neej tsa Hmoob los yog tseb peb caug rau puag ncig los txog dua ib zaug los kuj yam li lub npus ntawm kwv tij phauj mab rau puag ncig los txog nyob rau nab qhov Luam Phab Npas. Lub sij hawm no tus sawv cev ntawm peb kwv tij neej tsa Hmoob thiab sawv cev ntawm phauj mab kuj tau foom lus zoo tuaj mus txog rau yawg Vias Thoos hais txog cam tuam thawj nab qhov Luam Phab Npas nrog rau khab nab tsav coj nab qhov Luam Phab Npas kom tsuas ntsib txoj kev noj qab haus huv lub ib txwv xyoo tshiab. Phib thim no tau teeb tsa sawv nyob rau ntawm chav tshaj laj hoob vaj kam nab qhov Luam Phab Npas rau hnub tim 9 lub 12 hlis ntuj xyoo 2022. Kam foom lus zoo zaum no sawv cev ntawm kwv tij mab thiab sawv cev ntawm peb Hmoob yog tuam thawj ntawm yawg Kham Phees. Lub sij hawm no yawg kuj tau muaj lus pom tias yeeb vim yawg muaj kev tsav coj ntawm khab nab phab nab qhov Luam Phab Npas tau tsav coj kwv tij mab thiab peb Hmoob ntawm kam nqua hu txoj kev sib hlub sib pab sib raug zoo sib neeb tag pab tib npawg lug xov fab ua ntu zus nyob rau yav tag los mus nrog rau kam txuag kawg tej txuj ci kab li kev cai dab qhuas zoo nkauj thiab phiaj txiv kam tsim kho txoj kev tsim neej kev ua neej nyob ntawm kwv tij mab thiab peb Hmoob thiaj ua rau peb Hmoob thiab kwv tij mab ntau yim neeg maj mam tawm tau ntawm txoj kev txom nyem poob qab muaj lub npe kev zoo nkauj thiab muaj kev thaj nyab xeeb. Lub sij hawm xyoo tshiab ntawm peb kwv tij neej tsa Hmoob thiab lub npus pov pis ntawm kwv tij mab rau puag ncig los txog dua ib zaug, foom lus zoo tuaj mus txog rau cov tuam thawj tsav coj nab qhov Luam Phab Npas kom tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo muaj lub zoo zoo khov kho sib cog leg tiav lub luag hauj lwm txheej hlob muab cob rau. Thiab lub sij hawm no tus sawv cev ntawm peb Hmoob thiab phauj mab kuj tau muab khoom nuj tshua plig ua kev zoo siab rau cov tuam thawj tsav coj nab qhov Luam Phab Npas. Txuas ntawd yog tuam thawj nab qhov Luam Phab Npas kuj tau muaj lus pom ua tsaug tuaj mus txog rau peb kwv tij neej tsa Hmoob thiab phauj mab uas tseem tau foom lus zoo tuaj mus txog rau khab nab tsav coj nab qhov Luam Phab Npas thiab yog kuj tau muaj lus pom nqua hu tuaj mus txog rau kwv tij Hmoob thiab kwv tij mab hais tias kom sawv daws sib cog txuag pov hwm khaws tej txuj ci kab li kev cai dab qhuas zoo nkauj cia rau qhov zoo thooj siab koom ntsws sib cog hais daws txhua yam xeeb muaj tsis zoo thiab muaj txoj kev lom zem nroo ntws rau hauv lub npus xyoo tshiab ntawm peb kwv tij neej tsa Hmoob thiab phauj mab kom xaus tiav mus rau qhov zoo. Txij no mus tau caw peb sib cog los saib xov xwm tau pib kam sib tw kib lam ntaus npas ntawm poj niam txiv neej nyob rau xeev Xeev Khuam lawm. Kam sib tw ntaus npas poj niam txiv neej nyob rau lub sam xeeb mas kam kib lam heem xa zaum thib 11 xeev Xeev Khuam Tswv Cuab tau teeb tsa sawv rau tog sawv ntxov hnub tim 12 lub 12 hlis ntuj xyoo 2022 nyob rau ntawm lub tshav kib lam lub zos Phoo Vis Xais, moos Peb Xeev Khuam. Nyob rau kam sib tw kib lam no muaj liam kub yog plaub liam kub. Nyob rau hauv no kam sib tw kib lam nyob rau ntawm lub tshav no hoo yog muaj ob lub liam kub, kom sib tw kij lam suav txij hnub tim 12 mus txog rau hnub tim 21 lub 12 hlis ntuj xyoo 2022 thiaj tau xaus tiav. Ho nyob rau ntawm kam sib tw kij lam ntaus npas haj xais muaj ob lub liam kub kam sib tw suav txij hnub tim 12 mus txog rau hnub tim 18 lub 12 hlis ntuj xyoo 2022 thiaj tau xaus tiav. Nyob rau kam sib tw kij lam li thaum no no peb xeev Luas Phab Npas tau xa pab phej kij lam ntaus npas txiv neej thiab poj niam mus koom rau hauv kam sib tw kij lam nyob rau ntawm lub tshav kij lam Nws Hoo thim txiv neej yog muaj cuaj pab pawg. Muaj ib kab xuas ib tuam ceeb Vees Cas nrog rau xya lub xeev tau muab faib ua ob koom ntawm kam sib tw. Koom kom muaj kab xoos pov hwm teb chaws tuam ceeb Vees Cas xeev Xais Nyab Npus Lis, xeev Xab Nab Khej thiab Cas Pas Xav. Koom khoj yog muaj xeev Npoj Kiaub, xeev Xeev Khuam, xeev Luas Phab Npas thiab xeev Khas Muas. Nyob rau kam sib tw ntaus npas ntawm poj niam muaj ob kab xuas tsib lub xeev tau muab faib ua ob koom ntawm kam sib tw xws li koom kom muaj kab xoos pov hwm teb chaws xeev Cas Pas Xav, xeev Khas Muas, Luas Phab Npas. Koom khoj muaj xws li xeev Xeev Khuam, kab xuas kho mob mus nrog rau As Tas Pw. Txuas ntawd nyob rau phib tim no kuj tseem tau muaj kam cob txais liam ntawm kam sib tw cov kij lam maj xwm. Nyob rau kam sib tw cov kij lam no peb xeev Luas Phab Npas tau txais ib lub liam nyiaj thiab ob lub liam tooj. Nyob rau kam sib tw kij lam ua luam dej ntawm peb xeev Luas Phab Npas nrog rau tuam ceeb Vees Cas tau txais peb lub liam kub, peb lub liam nyiaj thiab peb lub liam tooj. Ho nyob rau ntawm kij lam Muay Xas Koos pom tau hais tias peb xeev Luas Phab Npas tau txais ob lub liam nyiaj thiab ib lub liam tooj. Nyob rau kam sib tw ncaws npas ntawm txiv neej peb xeev Luas Phab Npas ncaws nrog rau Xab Vas nas thib ob ntawm Xais Ngos. Nyob rau kam sib tw xeev Xab Vas tau txais kev muaj yeej tau 1 pab tus toj xum. Los txog rau tam sim no peb xeev Luas Phab Npas tau txais liam tag nrho 51 lub liam thiab tseem yuav koom rau kam sib tw kij lam txuas mus ntxiv thiab. Ib tsoom phooj ywg sab nraud tsuas li peb sawv daws tau saib tau ntsia tag nrho no, yog ntsoog lub xov xwm tseem ceeb nyob pub ncig rau hauv xeev hauv thaj tsam tshaj tawm tuaj mus rau kwv tij neej tsa Hmoob thiab tsoom phooj ywg sawv daws tau saib tau ntsia hnub no muaj li no xwb. Los txog rau qhov no peb lub sij hawm nyeem xov xwm tau tag los thov ncaj sawv daws mus txog tsev peb mam sib ntsib dua, sawv daws nyob zoo.